Mae technoleg ddigidol wedi newid yn aruthrol y ffyrdd rydyn ni'n gweithio ym maes gofal iechyd, bancio, trafnidiaeth, y gadwyn gyflenwi a'r sector ynni. Ond mae'r gallu yno o hyd i weddnewid ein heconomi a'n cymdeithas go iawn. Dim ond pan fydd pobl a busnesau'n credu mewn newid, y gall trawsnewid digidol go iawn ddigwydd. Mwyn helpu i wireddu'r chwyldro digidol hwn, mae Prifysgol Caerdydd wedi creu'r Sefydliad Arloesi Trawsnewid Digidol, gan ddod â rhai o'r ymchwilwyr mwyaf talentog, blaengar ac aml ddisgyblaethol ynghyd. Mae ymchwilwyr wedi creu rhwydweithiau ar y cyd rhwng Prifysgol Caerdydd ac NHS Innovation, a hynny mwyn cyflwyno treialon clinigol sy'n torri tir newydd, ac i ddatblygu'r technoleg diweddaraf ym maes seibrdiogelwch i ddiogelu technolegau digidol y genhedlaeth nesaf. Rydyn ni'n mapio genomau feirysau, yn canfod amrywiolion sy'n dod i'r amlwg, ac yn arwain yr ymateb i'r pandemig drwy liwio'r ffordd y mae brechlynau'n cael eu datblygu. Rydyn ni'n rhagweld ymddygiad marchnadoedd crypto-arian a democrateiddio'r ffordd y mae pobl gyffredin yn defnyddio Bitcoin drwy gronfa ddata Bitcoin Prifysgol Caerdydd. Rydyn ni'n defnyddio data i hyrwyddo buddiannau'r cyhoedd gyda llunwyr polisïau tres, a hynny i hyrwyddo trethi tecach. Drwy ein dealltwriaeth o ymddygiad dynol, rydyn ni'n helpu ein gwasanaethau brys i wneud gwell penderfyniadau ac yn sicrhau bod ein systemau cludo a'n hydnoddau gofal iechyd yn cael eu rheoli'n well. Ac rydyn ni'n trawsnewid ein cadwyn gyflenwi, gan ddefnyddio data i wneud y defnydd gorau o'n gallu i ail-ddefnyddio, ail-bwrpasu ac ail-wneud, gan ddiogelu felly adnoddau'r byd ar gyfer y dyfodol. Rydyn ni'n creu gweithlu yfori, yn addysgu pobl ac yn rhoi'r sgiliau iddyn nhw i allu arwain trawsnewid digidol, ac nid dim ond dilyn y dorf. Mae'r Sefydliad Arloesi Trawsnewid Digidol yn datrys problemau yn y byd go iawn, gyda phartneriaid cyhoeddus, preifat a thrydydd sector blaenllaw, i greu dyfodol cynhwysol, moesegol a theg. Ni yw'r dyfodol sy'n dechrau heddiw.